Hello, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-na. Na·simangni share ka·anichi, na·simangni full support ka·anichi, anga da·alo 1K gapako man·aha, na·simangni dakchakanichi. Na·simang sakantikon mitela, angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Mitelana gri maiko on·pilskagen angamo, na·simangna mamung gri ango. Aro Nokgipa Isolkoba mitela anga, na·simang baksana Nokgipa Isolkoba mitelamo. Nokgipa Isol ka·sajagenchim ong·ode anga indakgipa gadangoba ga·akjawachim aro indakgipa gadangonaba sokdo ka·jawachim aro na·simang dakchakjagenchim ong·ode, indakgipa gadangonaba sokjawachim anga. Na·simang sakantikon mitela aro Nokgipa Isolkoba mitela anga. Aro na·simangnaba Isol bang·bee patiskachina, angni ska aro angni bi·a. Na·simang sakantinan Isol bang·bee patichina, sakantikon mitela. Angni video-de iasan, sakantikon mitela, angni video-ko nisoenggipa sakantikon.